Ndike ndathi tshe ividiyo yomntana la makuthiwa ngubani kupheni intuli okanye kubani. Uyabona ke sikholwa ngabantu abanje abethu. Nimbona ihlolo betunuse ngalo lasisi. Hey, uyakwazi utunusa. Ndichazwe nje intambo le ndiyibona bekungene. Bendibaze izintambo zethu zaseziyena hayi. Ndandawujonga ile kanye intambo mfondini ithi bihleli. Kulakaze endlini mfondini kuthiwa izakum. Sondela izakum. Usalakazwe nje le ntambo inhle kangaka. Hey! Ibingahle lasho batunuse ngalo ndibe zezachep zezatrack bendizawumisa endleleni. Ndithi hayi nje kubulisa nje akhonto. Ndithi kaniphinde nitunuse ngoku ndihlela lapha ndimapha ngasemva ndijongisisise. Hayi mntana mayi hayi uyakwazi ukubhenqa umqolo ibingathi mfondini usuka apha ezimpundu kwehla apha emqolo ingathi abantwana bangadlala umtshibilizi beqe hayi ntoli hayi president nantsika hayi nje lihlombe ungandibambi ndive ngathi ungambamba lo mntana hayi lihlombe nje apha kum lihlombe nantsika